Hey, mi seh a bare chaos a gwaan up yah so. Bare chaos. Watch dis. Man a hold road pon man. Di back truck yah name Ever Clean. Mi nuh know which truck deh a front. How long time yuh want mi food? Way down seh man a come nyam mi man food. What yuh want? As in Quincy, nyam it. As in Quincy. Mi want him ground him yah now, man. Mi want him clap him. Him a go. Yuh want ground him, Martin? Yuh see dat? Man, hold road pon him. Hold road pon him, yes, 'cause him know seh him a go nyam mi food. But a better Zachariah come down and nyam mi food. Him nah go nyam mi food, man. Alright, yuh think a joke him a joke? Watch it. Him a go cut in up on him. Him a go pull over pon di white line pon him. Zachariah, nasty, yuh nuh work, yuh know. No, man, him a hold di road pon him. Nyam mi food. Him a go nyam mi food. Anywhere him tek it, anywhere him tek it. Di car man, him can't work, him a go work out di car man, yes or no? Hey, dem truck man dem nuh easy, yuh know. Weh car man deh? Yuh know car man dem, yes or no? Bad star. Hey, dem truck man dem nuh easy. Him haffi move it. Him haffi move it now. Bwoy, dead inna. Him haffi move it now. What you want him now? Him haffi move it, man. Bwoy, dead inna. Him haffi move it. Bad star. Him haffi move it. Him know that him cut it, him cut it. No, sir. I swear.